Yn rhan A o'r cwestiwn yma, mae angen i roi sylwadau ar y cydberthyniad rhwng prisiau y gwenydd porthi a'r ceirch porthi. Hyd yn oed heb y ddau darn o ddata sydd gennym, y gyferno cydberthyniad moment lluosum a'r gwerth-p, gallwn gweld ei fod yn anebygol fod yna cydberthyniad. Mae'r pwyntiau wedi gwasgaru i ryw raddau. Gallwn llunio o amgylch y pwyntiau ethafol, felly llunio llinell o'ch rhwng nhw, beth byddaf jyst yn gwneud nawr. Felly rhywbeth fel hwn nawr, gobeithio. A nid yn edrych yn dda ar gyfer cydberthyniad. Hynny, mae angen i ni defnyddio gwybodaeth rhoddodini, ac yn yr achos yma mae'r gwerth-p yn 0.447, sy'n lot yn fwy. A byddai jyst yn nodi hwn ar y sgrin i ni weld. Felly mae hyn lot yn fwy na'r 0.05 pwy byddwn angen iddo fod i slawi cyn i ni gallu awgrymu ei fod yn debygol bod yna cydberthyniad. Felly yn yr achos yma byddwn yn casglu ei fod yn anebygol bod yna cydberthyniad. Does yn gofyn i ei hun fan hyn beth ydy'r gwerth-p yn golygu. Beth ydyw'n cysylltu? Pa rhagdybiaethau ydyw'n cysylltu â? Mae gysylltu i rhagdybiaeth fod PMKK, sef y ffordd Saesneg ar gyfer cyferno cydberthyniad moment lluosum, bod hwnna yn 0. Dyna pam angen i ni gwrthod y posibilrwydd o gydberthyniad neu awgrymu ei fod yn anebygol oherwydd nid oes gennym tystiolaeth digonol i wrthod y rhagdybiaeth 0. Y rhagdybiaeth 0 felly yw ar gyfer y berthynas ei hun rhwng y ddau porthi yma yn hytrach na'r darnau o ddata sydd gennym, mae'n cyferno cydberthyniad moment lluosum o 0. Felly rydyn methu gwrthod y rhagdybiaeth 0, sef bod y cyferno cydberthyniad moment lluosum o'r pris o'r ceirch yn erbyn y gwenydd yn 0. Ar gyfer rhan B, mae rhaid i ni yn gyntaf mynegu ein rhagdybiaeth. Rydyn yn profi ar y lefel 5% o rwyddocâd a sy'n unrhyw dystiolaeth o gydberthyniad rhwng prisiau'r ddau gynnyrch hyn. Gallwn gwneud hyn mewn 2 ffordd. Gallwn gael ein rhagdybiaeth 0 i fod y cyfernod cydberthyniad moment lluosum yn 0. Felly fel o'r blaen byddai fy nodi ar y sgrin beth ni'n neud. Ac ein rhagdybiaeth arall fel ei fod ddim yn 0. Fel arall, am ei fod yn edrych yn dda am gydberthyniad, a felly hoffwn i ein rhagdybiaeth arall i fod fel ei fod yn fwy na 0. Yn dechrau wrth edrych ar un cyntaf, beth sydd angen arnom nawr yw, mae gennym ein ystygyn prawf sy'n 0.653. Felly bydd yna bach o llawfer yn troi lan, ond byddwn dweud beth ydyn nhw, felly bydd felly hwn yw test statistig yn Saesneg neu ystygyn prawf yn Cymraeg. Felly bydd yna yn hafal i 0.653. Mae yna'r angen arnom o gwerth critigol, felly bydd yn CV fan hyn, sef critical value neu gwerth critigol ar gyfer hwn felly defnyddion y table. Ar gyfer y rhagdybiaeth o ro, ddim yn hafal i 0, mae hynny'n prawf 2 gynffon. Ac ar lefel 5% o rwyddocâd ar gyfer prawf 2 gynffon. Felly byddai fy rhoi cylch rownd yr anor tabl byddwn ni moyn nawr. A yna edrychwn ar 12 par o ddata. Felly hynny yw 0.5760. A gallwn nawr jyst ysgrifennu fel lawr. Felly yn yr achos yma, mae'r ystygyn prawf yn fwy na'r gwerth critigol. Felly trwy hynny, gallwn gwrthod hy 0.
a chasglu bod yn y digon o dystiolaeth i awgrymu cydberthyniad rhwng prisiau y gwenydd porthi a'r gwellt gwenydd. Ar gyfer y rhagdybiaeth o rhôn fwy na 0, yna edrychwn o brawf un cynffon. Lle edrychwn ar hyn, a dyna ein 500 yna, felly eto bydd yna cilfwch rhwng llun yma'n edrych, a bydd yn pwynt y mas y 500. Felly roedd hynny i ni y ffigwr yma. Yn yr achos yma, mae dal gennym yr ystadegyn prawf fel 0.653, a mae gennym y gwerth critigol fel 0.4973. Eto mae gennym y prawf ystadegyn yn bod yn fwy na'r gwerth critigol, felly eto rydyn yn gwrthod y rhagdybiaeth 0. Gan fod 0.4973 yn weddol fach o gymaru i 0.5760, a felly yn yr achos yma byddwn yn dweud bod yna tystiolaeth cryf i awgrymu cydberthyniad positif. Yn gryf oherwydd y gwahaniaeth mawr rhwng yr ystadegyn prawf a'r gwerth critigol, cydberthyniad positif, pan mae'n rhaid i chi cynnwys, oherwydd rydyn yn profi y rhagdybiaeth fod rho yn fwy na 0 sydd yn cydberthyniad positif. Lle gyda'r un cyntaf lle nid yw rho yn hafel i 0, roedd yn dim ond yn profi os oedd yna cydberthyniad, positif neu negatif. Felly yn yr achos yna gallwn dim ond dweud fod yna cydberthyniad. Ar gyfer ran C, mae hyn yn cwestiwn esbonio. Hwn yw yn aml y lles ar cwestiynau i marc yma ar ddiwedd cwestiynau ystadegeth. Nid oes hawl gennym defnyddio y data ei hun oherwydd ni allwn cyfeirio at safleoedd y pwyntiau. Felly mae rhaid i ni edrych ar beth mae'r gwybodaeth amdano, ac yn un cyntaf rydyn yn cymharu cyrch a gwenydd. Lle yn yr ail un rydyn yn cymharu dau cynnyrch gwenydd gwahanol. Felly mae hynny'n reswm posibl am pam mae'r cyfernod cydberthyniad yn moment lluoswm falle'n uwch ar gyfer yr ail set. Dim ond un pwynt olaf, sef mae ran C yn bach yn od. Mi ddau heb gyfeirio at safleoedd o pwyntiau ar y graffiau. A datrysiad arall, a nid yw yna'n cynllun marcio, nid ydw yn siŵr os byddai'n cael ei dderbyn a'i beidio. Ond esboniad arall yw yn syml, mae'n digwydd bod arweiniodd y sampl ar gyfer yr ail set o ddata i gyfernod cydberthyniad moment lluoswm uwch na'r sampl a chymerwyd ar gyfer y set cyntaf o ddata. Os oedd yn samplau a falle cymerwyd o set o ddata mawr posib, yna mae'n bob amser y posibilrwydd bydd y sampl a sgiw yn wael. Mewn un ffordd neu fel arall. Ac wrth gwrs, mae'n y technegau ystadegol i ddelio â hwn. Ond, mae'n bosib bydd y bwrdd y roli yn ystyried y pwynt yna fel gormod o gyfeirio at safleoedd o pwyntiau. Nid yw'n siŵr, ni chredaf i fod yn. A chred yma hynny'n rhan o beth sy'n gwneud i'r cwestiynau yma, ei bod dim ond yn un marc, ar y degau yn weddol anodd. Felly, o wybod beth meddai'r cynllun marcio, dylswch falle cadw ar rhywbeth fel cymharu y sefyllfa yn hytrach na'r canlyniadau.